Nir malä kɛ nhiam kä na thin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ruac dan banɛ lat. Ca lat ɣöö tëë kɛ gaat ci bath kɛ gua̱a̱th ɛ ci wee ɛn tämɛ ca kulɛ jɛ kɛn lɛr bi kɔn a liŋ ɛ lɛr mi bee kä Akobo TV. Ci kɛn a gɔ̱a̱r i̱ thia̱a̱ŋ ku kɛn a go̱r ɛn ɣöö tëë kɛ ŋuan dee kɛn kɛ nyuak kɛ kɔn kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee gaat tɔ̱ dee kɛ jɛ kɛ ci man diɛn kɛ jɛ. Bia jɛ cu liŋ a gɔaa kɛ lotdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan in cɔɔr lat kɛ jɛ. Ɛn walɛ cäŋ kɛ 10 kä pay 3 ruɔ̱n 2024. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi nyuak ɛ nath in kɔ̱kiɛn. Ca lat ɣöö tëë kɛ gaat ti ci bath ti ca jek, lost and found, wa gaat tɔ̱ cop kɛn ŋuan. Kɛn gaat tɔ̱ni wa rɛydiɛn kɛ gua̱a̱r diɔ̱k kɛ dhol kɛl, kɛn wa tekɛ kä Ayod County, jɛn gua̱th dan in tuɔɔk riɛk mɔ thi̱n. Ɛ nyɔk, ci kɛn lat nɔ dee yɛn lɛr mɔ dee yɛn ɛ jak nɛy diaal in kɔn te rɛy wec kä Ayod, nɛy kɔn tin cieŋ rɛy wec kä Ayod dee kɛ jiök kɛ mɛn dan ɛn ci tuɔɔk kiɛ gua̱th dan cɛ rɔ tuɔɔk jɛ. Duŋni ɔn tämɛ, go̱rkɛ jɛn ɣöö dee gaat ti dee kɛ jak kä ja̱a̱t dee kɛn ci man kɛn dee kɛn kɛ ŋa̱c. Kɛn gaat da̱ŋ ŋuan, gua̱a̱r da̱ŋ diɔ̱k kɛ dhol kɛl. Ca lat ɣöö kɛn gaat wa bath kɛn ni kɛ pay 9 ruɔ̱n 2022 kɛ gua̱th dan. Ciötkiɛn kɛ ti gua̱th ni mɛni, ram ɛ nhiam cɔalɛ Nyatina Diaŋ, Diaŋ Peth Puk, jɛn wa tekɛ run 14. Mawiɛ Diaŋ Peth Puɔt wa tekɛ run 13. Nyawikɛ Diaŋ Peth Puɔt wa tekɛ run 10. Nyalat Diaŋ Peth Puɔt wa jɛn bä ram kɛl mi ci bath. Ti̱ti̱ kɛn gaat da̱ŋ ŋuan kɔn ca lat inɔnɔ. Wa ji̱kɛ kä Diɛl village, gua̱a̱th mi ci ko̱r cɛ tuɔɔk kä Diɛl, rɛy wec kä Diɛl, kɛ jɛn pay 9 ruɔ̱n 2022 mɔ. Kɛn ɛn tämɛ ka kä Unity State kä Lɛr County, a dɔk payam ca ruac mɔ ca jɛ lat. Ci manikiɛn wa ram ɛ nhiam cɔali Nyapuɔl Mit Tut, rɛwdɛ Diaŋ Peth Puɔt, ɛnɔnɔ ca lat ɛnɔnɔ. Mi ji̱ ram go̱r ɔ dee number kiɛn dee kɛ jek, number kiɛn ŋän tɔnɛ, dee kɛ contact kiɛ dee ruac kɛ kɛ. Nɛ mɛ jɛn email liɛn dan in ca jek dee ruac kɛ kɛ. Ram dan gɔn mi cɔalɛ Gatwec Wäl Cɔlith Jɛny, jɛ ram dan dɔ̱ŋ dee na ruac kɛ jɛ nɔnɔ. Bia cu go̱r nɔ bia ruac mɛ bia jɛ jakä ja wä rɛ jɔam bia nɛy tin kɔn tin dɔ̱ŋ tin kɛn liŋ ruac mɛ bi kɛn jek nɔnɔ. Go̱r jɛn wä bia nyuak kɛ kɛ ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci kɔn lat kɛ jɛ. Jɛn lɛ dan go̱rɛ dee tiɛm kɔn kɛ jɛn gua̱th mɛ ko ruac mi ca lat kä social media kä Facebook, kual go̱r nɔ dɔ̱ŋ dee jɛ nyuɔth jɛ kiɛ dee yɛn jek kɛ pɛth ko dɔ̱ŋ dee kulɛ wä kɛ nɛy tin kɔn tin kɛn mɛ kɛn kɛn liŋ. Ɛn nyuak jɛ kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn, ɛn banɛ tekɛ mal. Go̱r jɛn wä yɛn bia subscribe kiɛ bia jɛ nyuak ɛn Nuer Online TV mi jɛ mɛ jidit, go̱r nɔ ji̱n bi jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn, ɛn bia tekɛ mal banɛ jɛ kä lɛ dɔ̱diɛn. Bye bye.